Nou rezwenn ankor pour nou bann nouvel spor. Byenveni pour swiv. Foutbol fanm, i paret ki lig pou enn enteresan sa sezon apre ki bann favori pe reste byen dan parkour. Zisteman, i annan United Sisters ki'n konn son premye viktwar apre bat Pointe Larue Segonder 5 gol lo 0 dan zot dezyenm match. La, ero sa lekip, Isabelle Vinda, ti skor trwa fwa pour son lekip United Sisters. Plis detay avek Vitana Gabriel. Apre defet 2-1 dan zot premye match kont Mont Fleuri Rovers, United Sisters an ver ti'n vin tou pour aranz keksoz kont Pointe Larue Segonder, ki li ti'n fer viktwar 3-0 lo Anse Royale Segonder dan son premye match. Konpare avek dernyen fwa kot zot ti meyer lekip, yer kont United Sisters, keksoz ti tou lekontrer pour sa lekip Pointe Larue. La zot ti vwar zot anba presyon sa lekip United Sisters, kot zot ti'n kapab vwar zot en gol deryer dan 15yenm minit premye lanmwatye, letan ki Stephanie Wong i fer zoli travay lo kote drwat, bat trwa zwer, me i pa ti kapab bat keeper Kelly Rose dan gol Pointe Larue. Sa lekip Pointe Larue ti vwar zot pe kontinyelman tay deryer boul, e ziska ler ti bon parad keeper Rose ki ti ankor pe kit zot dan match. United Sisters ti reste kanpe dan kare zot oponan, ki vedir Pointe Larue ti bezwen al lo defansiv. Isi, Judith Maria i met son shot par lao bar. Ti pou annan en premye gol pour sa lekip an ver, sa ti vin dan 28yenm minit, lo vilen gol kick keeper Rose, boul i tonm drwat dan lipye Isabelle Vinda, ki pa manke pour met United Sisters devan 1 gol lo 0, skor ki ti reste ziska lafen sa premye lanmwatye. 1-0 pa ti difisil pour sirmonte, donk Pointe Larue Segonder ti pou bezwen aranze si zot ti anvi ranvers sa skor. Parey dan premye lanmwatye, zot ti tarde antre dan match, e ti ankor United Sisters ki ti konmans pli for dan sa dezyenm lanmwatye. E zot ti'n kapab double zot lavans lo sa aksyon, letan ki Judith Maria i fons dan kare, Ginny Dorby aranze pour Isabelle Vinda, ki pou vwar son lese ganny tire par keeper Rose. E lo aksyon ki ti swiv, Stephanie Wong i mont solo, me son finisyon pa ti alaoter. Me minit apre, zot pou ganny sa dezyenm gol ki zot ti pe rode. Cross Ginny Dorby i tonm byen pour Victoria Michel, ki met United Sisters devan 2 gol lo 0. 2-0 ti toudswit apre vin 3-0. Ti en zoli zwe lekip, aksyon ti konmanse par Sophie Barreau, apre Maria ek Judith ti enplike, e finisyon ti par Irene Lespoir. A sa staz, rezistans Pointe Larue ti'n tonbe, zot pa ti pe kapab trouv okenn solisyon, tandis ki United Sisters, li, son lapeti met gol ti'n ogmante, zot pou met en katriyenm, sa enn ti fasil menm, Michel i aranze pour Vinda, la keeper Rose i ganny bate pour en katriyenm fwa. Sa lekip an ver ti annan letan pour met en senkyenm gol dan letan adisyonnel. Lo cross Maria, Vinda i met son trwazyenm gol, ki fer i konplet son hat-trick e ferm skor sa match pour fer fini 5 gol lo 0. Sa viktwar i fer ki United Sisters i ranport zot premye 3 pwen apre de match, menm parey avek Pointe Larue, ki zot osi zot annan 3 pwen apre otan match. Nou dezyenm pa ti tro mal. Mank en pe gol, mon war devan gol. Selman sa keeper osi in fer detrwa zoli save ki mon bezwen apresye. Nou en ta pour nou improve lo la. Akoz nou bezwen tap en ta lo lendirans, en pe plis nou passing ek shooting, akoz parey ou war nou shooting en pti pe off. Me selman mon apresye ki mannyer marmay Pointe Larue in zwe, akoz zot nouvo, en tim lekol ki mon pa konnen kantite letan zot pe train, me selman mon war zot perform byen, e mon ti ava apresye si zot kontinyen. In amelyore opre sa game avan. Marmay in ase debrouye. Premye half, apre dezyenm half, marmay la, ou krwar lafatig zwe gran, apre injury osi. Nou goalkeeper in travay bokou, menm si dezavantaz son grander i ti pti, i ti pti, me selman plizyer boul in tir plis ki 5-0, in lager bokou pour tir en pe plis boul ki difisil. Sa, wi, in fer byen. E touzour foutbol fanm, Marine Maintenance i reste parmi bann favori pour ranport tit lig pour bann madanm. Yer zot skor 11 fwa kont Mont Fleuri, ki fer Marine Maintenance i konn zot premye 3 pwen dan premye rankont. En reportaz Georges François. Pour sa lekip ki pe zwe an oranz, Marine Maintenance, avek bann zwer dan kalib Gira Boniface, pa ti tarde pour konmans enpoz zot zwe lo lekip Mont Fleuri. Dan zis 9 minit zwe, la sa lekip an zonn ti annan kontrol total, zot ti'n fer skor ariv 3-0, e boner menm Shantina Esparon ti'n pran son hat-trick, vedir ti'n skor trwa fwa. Alafen 35 minit zwe, Marine Maintenance i devan 4 lo 0. Tre pe pour Mont Fleuri ofer dan sa rankont. An lot mo, zot ti vwar zot kwense, pa tro konpran ki pou fer lo laplenn. La, vedir sa zwe ti an deor kontrol sa lekip. Les Marine Maintenance kontinyen gard zot dominasyon. E la, se zot ki pou trouv ankor sa bann gol ki merite dan en rankont foutbol. Rachel Cadeau pou fer ditor sa lekip. Kat fwa i pou fer konte enn deryer lot. Vedir la ti napa okenn repons sorti kot sa lekip Mont Fleuri. Sa rankont ti pe zwe 9 kont 9, vedir la sa lekip Marine Maintenance, zot bann zwer ti'n ganny kado sakenn en gol, parski alafen 70 minit zwe, skor final sa rankont ti fini 11 lo 0. Ti ase oke, selman la zwe en pe parey ti, apard sa, apre tou training ki nou train, ti ase oke. Sa match defayans. Bann la pe dousman, zwe dousman. Zot kapab zwe pli vit, pli byen, tou ki a lot tim. Letan ti bezwen ba nou osi, nou zwe ba avek. Nou aranze pour lot game. Ti dezapwentan. Akoz nou vin ek en lagon pour nou mete konmsi kanmenm en gol at least, be se vre, letan nou gete, nou perdi sa match. Usually, bann match nou gannyen. Ozordi ki nou perdi. Ti pe dezapwentan. Parey in dir menm, nou dezapwente akoz nou vin avek en lagon kanmenm zis en skor, nou ti anvi fer li, me selman dezapwente akoz nou ganny bate 8, se pa 9 lo 0, vreman dezapwentan pour nou, apre nou lekip, menm sa i ankoler menm avek nou, selman kekfwa next match avek game, kekfwa nou ava refer li. Train harder, met lagon, fer li kanmenm en gol at least, nou a eseye. Ben, Lendi ankor training kanmenm, nou pa konnen kan game akoz nou konmans train letan nou konnen game pe vini, sa menm in dir nou, pa in dir nou davans, in dir nou la pour la, sa menm sa ki nou. Akoz se pa toultan ki manrmay i vin training, zot vin, annan ki vin training, annan ki letan ariv match, personn pa vini. Konmsa. Parey la, nou lager pour nou ganny de trwa zwer kanmenm, at least nou ganny zwe, selman fodre met plis zefor. E sa size in osi anmenn nou alafen nou bann nouvel spor pour ozordi. Mersi pour swiv.